Hello, how una dey? My country people, no be small thing o. This car wey be say, this car gift wey be say Kabiyesi gift Queen Naomi, the thing don cause serious gbegerity for the palace of Ooni of Ife. No be small matter o, my people. Hey, they say if you see most of the Oloris face, na June, July o. Say some dey cry. The one wey cry pass na im be Ronke and Miriam. They say so na dem want to turn Aaron for Bible. Dem want to carry empty hand. Kabiyesi, dem never even talk finish. Kabiyesi first of all go buy house for Ashley. Dem never talk that one finish. Kabiyesi don go buy 2024 SUV Land Cruiser for Queen Naomi. Which kind life be this one? Ronke say, which kind life be this one? So im mate na goat, im na meh. Eh? Na meh, na im be. Wetin im come life come do? Which kind thing be this? No be small murmuring o. Na so dem dey murmur, dey bubble. My people, dem don murmur, murmur, murmur. Be like say dem wan come begin the whole witchcraft meeting on top of this whole thing. Na so all of them dey comot winch. Hey, Kabiyesi, Kabiyesi come hear this matter o. Kabiyesi come call them, warn them seriously. Say, you see this witchcraft wey be say una dey comot. Make una take am easy o, because as im dey so, im no dey look their face again, im no send. Who no wan stay make e leave o, because im don tire for them. Any Olori wey be say this marriage don tire am, make e leave. Im own sef, im dey find way wey be say im want to depopulate the palace. Say palace is market square. Palace don full sotey Adeola im daughter no fit come palace again. Palace don full sotey e get some kind people wey dem go want to visit am, dem go say dem no wan visit am. Say so abeg, who no want to, because una see this Queen Naomi, he say he no dey joke with Queen Naomi. He say he no dey joke with Queen Naomi, he no dey play with Queen Naomi, because na Queen Naomi na im be the person wey be say e make am dey proud till today. Now say yes, he be man. Na Queen Naomi na im God use comot shame and reproach for im life. Say there's nothing that is too big for am to do for Queen Naomi. Say, and for una information, e dey warn dem say if any attempted attempt, any Olori do anyhow, say e hear say dem come go meet blogger, dem come begin dey insult Queen Naomi. E say this time around, if he go fish out that person. Im go fish out that Olori for this palace. Say this time around, im prepare for una. My people, no be small thing o. Na so Ronke and Miriam, dem come go one corner, dem come dey ask themselves, e say, you sure say no be jazz na im Queen Naomi don use for this man? Person wey be say e no send am, e no even ask am wetin e carry. No be jazz. Dem wey, no be juju be that. Dem dey say, no be juju be that. How can man wey e be say the woman no even send am, e no even ask am wetin e carry? E just dey do, just dey do to impress am. And so what? If e impress Queen Naomi, and so what? My people, no be small thing o. Hey! Dem say Tobi say he no even wan talk anything. So all this thing wey e be say e dey happen, he just dey mark time. He no wan talk. He no wan talk o. No be pikin. All of them, dem go born this pikin. According to report, dem say Tobi is heavily pregnant. So Tobi say he no wan talk o. When he don born him own pikin, when he don born him own pikin, na he go see the type of car wey Kabiyesi go buy for am. He never wan talk. Say no wahala. No wahala. As far as him wey be Tobi, she no dey trek. She no dey trek. Anywhere where she dey go, dem dey carry am for car. She no dey trek. Nothing so special about that one. Say but na turn by turn. Say him happy for Queen Naomi o, him no go come begin dey jealous Queen Naomi. Him happy for am o. But Kabiyesi, sometimes Kabiyesi dey do things wey e be say e dey break their heart. Kabiyesi wan just frustrate them for this palace, but she say she refuse to be frustrated. She cannot be frustrated because of wetin dey go on. Say make dem no worry. Make dem no worry, my people. As me and una dey talk so, Queen Naomi, im mama dey ask Queen Naomi say, Queen Naomi, My daughter, since e be say you don already make up your mind to go back to your husband house, me when I be your mother, I no go discourage you say make you no go your husband house. After all, that house belongs to you. But my daughter, but my daughter, prayer. You have to embark on fasting and prayer, because all that glitters is not gold. All that glitter is not gold, because na the physical na im dem dey see o, the spiritual dem never see am. Say so, him wey be say him be mama, two of them, they need to start serious fasting and prayer, because in as much as say Kabiyesi dey lavish them with this whole gift, he know say enemy of progress, they are not happy. They are not happy, but na prayer they go take hold their side, because as far as dem concern, dem no get any juju. He no get juju wey him dey call. He no get any juju wey him dey serve. Na God Almighty na him dey serve. Say so, he cannot take this whole thing for granted. Dey carried away, say because the first things wey be say, that first time wey be say Queen Naomi left the palace, everything take them unaware. This time around, he no want to make that mistake. He no want to make that mistake. And he no want make her daughter make that same mistake. That is why him tell Queen Naomi say they go start serious fasting and prayer to take blind all this enemy their eyes. My people o, if una look very well, wetin Queen Naomi mama talk na the right thing o. My people, the days are evil. As person dey rejoice, na so some people dey vex say the person dey rejoice. Say so, they cannot just dey carried away with Kabiyesi buy car for Queen Naomi, Kabiyesi no buy car for Queen Naomi. Say they no, after all, it's not as if him wey be say him be Queen Naomi mama no dey happy of wetin Kabiyesi give him daughter o. No be say he no dey happy, but they need to put everything for prayer. Make dem never dey, make Queen Naomi never dey carried away. Na wetin the mama dey tell am. Queen Naomi tell mama say, well, she as she dey so, she no be carnal person. But as far as this gift is concerned, the gift came from her husband, and she has every right to receive gift from her husband. After all, Queen Naomi, he and her husband, they are still legally married. So na so e just be. My people, while Queen Naomi dey happy, others dey vex say Queen Naomi dey collect gift. If you no collect gift from Kabiyesi, abeg, na who you wan collect the gift from? Na me? So na the thing wey e dey ground be that o, my people. I go dey bring una more gist as things unfold o. In case una never subscribe to this our channel, abeg, make una no fail to subscribe. All our returning subscribers, I say God go bless una. Una have a nice day. Like and share this video. Bye.